Tabehe, engka tu yaseng tattutui parukkusenna makkunraie. Oh, Besti. Ternyata salah satu doa pabbukka parukkuseng adalah, biasa engka makkunrai sogi, mega duina, cantik, tapi depa nabotting lettu makkokkoe. Wedding jaji tattutui parukkuseng. Salah satu doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Engka maneng tawata sokko? Alhamdulillah. Tennanni pale, tennanni. Ayo tu merukka. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammaulu? Aga? Aga tujuatta lo mammaulu? Sokko. Iya. Jadi niatta lo mammaulu untuk mendengarkan nasihat agama. Jadi makko-makko jolo. Iya, detto nametta. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan," barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, makaremita appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, iyako engka sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, padai appalanna iyako massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Besti. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaat? Pura ki massempajang sunna 1000 rakaanna? Qabliyah ba'diyah lagi siabbuki paccappui. Nappa assalamualaikum imangnge lo atau assalamualaikum warahmatullah. Ukiki ni pintu ki. Oh, Pak. Oh, matinro manengngi Bapak. Oh, Pak. Semangat ki, Pak. Detto aja namitta, Pak. Detto namitta. Alhamdulillah, tudang-tudatta iya sewe Puangnge, padai appalanna iyako to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang sangat istimewa, Pak Ibu, ternyata perkumpulan kita hari ini, siang ini, disaksikan oleh malaikatnya Allah. Alhamdulillah. Tidak hanya disaksikan, Besti, tapi nailo doangekki malaikae. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di Masjid Al-Ittihad Benrange itu, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Depa tasalaiwi onrong tudangetta, pura yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Nangka tonnang wita pole mani mala sokko, oh, rewani. Akkada mokka, "Iya, aga ita we elo nasappa e." Mareppa mi kapang kasi okko bolana, di. Iya. Jadi tabe panitia aja mo tapariatiwi, iya ko engka to maddeppa tallo ko acara maulid aja tapariati. Anak-anak mi tu maddeppa. Anak-anak moga? Okko ka Wajo. Mammaulu, Masya Allah, sementara ka mammaulu, sementara ka maccarama, Masya Allah. Luppani amma-amma e, amma-amma. Depa to pura maccarama, Masya Allah. Kebetulan engka to bura lokai monrikku. Makanya yakko engka bura lokai monrikku, Pak, trauma ka. Iya. Akkada ke melo lokai ibu-ibu, Masya Allah, narui iyaro tallo e. Nakenna mana halenrona sibawanna makkada kamapani. Cobanna matammu nakenna hau de na gaga. Bicco nakko. Bendengi de kulari paccama. Namu talloku naruitto. Tallo pembageang. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappai pembukaanna tu ye, nappai pembukaanna. Jadi ero meloi matinro-tinro moki. Yang kami hormati, yang kami muliakan, nappa tu yang dihormati alena Bapak Camat Kecamatan Matirabulu. Sehat-sehat ki selalu, Pong, bersama dengan istri tersayangnya. Masya Allah. Itulah sunnah Rasulullah. Beliau ini selalu jalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu senang mengajak istrinya jalan. Iya. Melo lo mammulu tayo biasa yang selalu mammulu. Nasaba magi maloppo gamma matu pantengnge sena de kulle bawai. Artinya isurami ibu e bawai pantengnge. Tayo, Bunda. Kami hormati yang kami muliakan Bapak Kepala Desa Tayo, Pak Punasi. Sehat-sehat ki selalu, Pak. Sibawa ki ini, Pak. Engka to ibu e. Ye? Jagappo. Oh, majjagappo mani. Oh, majjagappo ya. Sehat-sehat ki, Pak. Kami hormati yang kami muliakan Gurutta Kiai Haji Muhammad Idris, sehat-sehat ki selalu pake. Pak Kua, sehat-sehat ki selalu, magaretta je kawata iya. Sehat-sehat ki selalu kanda. BKP Remi. Iya, Masya Allah. Niga pi? Demi. Iya. Ustaz Mahmud Badi, sehat-sehat ki selalu. Pegawai kawah. Ini agak ki. Oh, jamaah. Pak Dusung. Sehat-sehat ki, Pak Dusung. Sehat-sehat ki selalu, Pak Dusung. Niga pi melo ko hormati. Siga ki apa tette dua ni? De na gaga. Iya ko makko itu pale itu tu ni to manre na beppa ko. Oh, pattar. Iya ko punnana na kampong makkada pattarru moi, Ustaz. Insyaallah pattarrui. Oh, Ibu. Oh, Besti. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad? Melo kira kenro. Iya mana baru-baru moja sedding ipau. Hei, kalau kenro. As. Oke, lawan tinro. Iya, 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 bani tu sokko murre watu. Baru-baru mo sedding pudanna. Iya manenna iya. Iya, jadi aja to kedo-kedo, pakujillo gitu. Apa kata Allah? Muhammad, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Pudangngi Muhammad jamaahna Masjid Al-Ittihad benrangnge, kata Allah. Iya ko meloko napoji Puang Allah Ta'ala, siddi persyaratanna, "Fattabi'uni," ikutilah aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi napudangngi Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad, makkada, "E Muhammad, pudangngi tauwe, iya ko meloko napoji Puang Allah Ta'ala, engkau harus ikuti aku," kata baginda Rasul. Iya ko tacciorini Nabitta, ada dua yang dijanjikan Allah. Yuhibbukumullah, Allah akan suka kepadamu, Allah akan sayang kepadamu. Dan yang kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Insya Allah, Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Ayo, Bu. Apakah bunda-bunda bestiku cinta kepada Muhammad? Cinta. Tapi kalau saya bertanya, jawab saya. Katakan saya. Siapa yang cinta kepada Muhammad? Siapa yang ingin bertemu dengan Nabi Muhammad? Siapa yang ingin diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad? Alhamdulillah. Kita semua hadir ini, Pak. Oh, Pak. Kita semua hadir pada siang hari ini itu karena cinta. Seandainya bukan karena cinta, Pak, ai, tidak mungkin kita hadir di tempat ini. Iya ko gara-gara tello mi, ai, loki malli sira'na jinna ni, Bu. Iya. Iya ko gara-gara sokko mani, loki malli silitere'na jinna ni. Betul? Tapi bukan itu, Pak. Iya. Tapi karena kita cinta kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai persyaratan yakko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, harus cinta kita kepada Baginda Rasulullah yang lebih diutamakan dulu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, muncul pertanyaan, "Ustaz, tidak usah berkata bahwa kita cinta kepada Baginda Rasulullah." Tidak, cinta, Ustaz. Tapi yang jadi pertanyaan, kenapa kita cinta kepada Baginda Rasulullah? Oh, Ibu. Oh, Besti. Kenapa kita cinta kepada Baginda Rasul? Iya. Dan bagaimana caranya kita cinta kepada Baginda Rasul? Inilah yang kita akan bahas, insya Allah, sampai jam 4 ke depan. Tahamoki? Oh, Ibu. Tahamoki lettu tette 3? Tahamoki? Iya ko tahangi, tuda-tuda ni melo karrewa iya. Melo. Bagaimana caranya kita cinta kepada Baginda Rasulullah? Satu, ada tiga S. S yang pertama adalah apa? Es teler. S yang pertama adalah banyak bersolawat. Insya Allah, iya tu salawat, Bunda. Tadi kita awali dengan salawat, insya Allah. "Man shalla alayya wahidan," barang siapa yang bersalawat kepadaku, kata Baginda Rasulullah, "sallallahu alaihi biha asyran," Allah bersalawat kepada kita 10 kali. Alhamdulillah. Satu kali bersalawat. Oh, Besti. Aja kita cerebeang itu salawat, Bunda. Iya. Engka ga cewek okkoe? Engka cewek okkoe? Akka jarinna ki gai. Tabe, tabe selessureng. Iyaro cewek e, iyarega janda e, ko melo mopi botting. Tabe? Mega ga janda? Kenroi, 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 kenroi. Tabe he, engka tu yaseng tattutui parukusanna makkunraie. Aja kita siang. Yang jelas kutanrai naki makanan. Masya Allah. Oh, Besti. Ternyata salah satu doa pabbukka parukuseng adalah ita be. Biasa engka makkunrai sogi, mega duina, cantik, tapi depa nabotting lettu makkokkoe. Wedding jaji, tattutui parukuseng. Salah satu doanya adalah sholawat. Bagaimana caranya, Ustaz? Napaguru kita panritata, iya ko puraki massempajang subuh, onroki massalawa 4000 kali. Magai? Namelo toki je tu bottinge. He. Magana cuman 4 juta kali. Oh, Besti. 4000 kali. Setelah sholat subuh, amalkan ki apa, Ustaz? Bisa salawat Jibril, bisa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, bisa sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, 4000 kali. Insya Allah, de naganna sitaung kalau kita amalkan itu, mallakkai naki, Besti. Iya. Amalkan ije. Mau saya mengamalkan. Ini yang pertama. Jadi salawat aja kita pandang enteng, Bunda. Iya, ko masussa-sussai. Ibu. Besti. Masussa-sussai. Masussa-sussai balancae, perbanyak salawat. Karena salah satu sumbernya rezeki akan dibuka oleh Allah itu melalui salawat. Sementara ki mannasu-nasu, sallallahu ala Muhammad. Sementara ki massering, sallallahu. Perbanyak sholat. Barang siapa yang banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah, indikatornya bahwa dia cinta kepada baginda Rasulullah. Apa kata Rasul? "Man ahya sunnati," barang siapa yang menghidupkan sunnahku, "faqad ahabbani," maka dia cinta kepadaku. "Wa man ahabbani," dan barang siapa yang cinta kepadaku, "kana ma'i fil jannah," akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Oh, Pak. Oh, Pak. Malupu naki kaje. Oh, de'pa. Ditambahi, Bibo? Tambahi je. Oh, Besti. Aga melo tabawa rewa? Melalui peringatan kita pada hari ini, tabe langsung nih, Pak. Ai malupu tona je. Aga melo tabawa rewa, Bunda Besti? Sekurang-kurangnya engka salompena bainena Nabitta wedding tabawa rewa, di? Satu, iyanae. Iyaro bainena Nabitta, iyako naseddini makkeda meloni engka Nabitta, napassadiani handu'na Siti Aisyah. Kenal Siti Aisyah? Ayo, Bu. Kenal Siti Aisyah? Kenal di mana, Sotta? Tahu. Napassadiani handu'na bainena Nabitta. Untuk apa itu handuk? Hei. Untuk lullui pusa'na Nabi. Biasa mokki ga, Bu Camat? Biasa mokki lullu. Ai, makkeda memang ni Bu Camat, ai de' padangka Ustaz. Melalui peringatan Maulid hari ini, tabe Bunda Besti, talullui pusa'na Petta Camat. Iya. Oh, masya Allah. Barakkana Maulid, Puang, barakkana Maulid. Ini Puang kenrai, Ibu. Engka parellu. Masya Allah. Ini barakkana Maulid, Petta Camat. Iya, tabe, tabe. Jadi, untuk apa itu handuk? Untuk lullui pusa'na Nabitta. Makkutana sahabat, "Aisyah, magi jaro mupoji lullui pusa'na Nabitta?" Masya Allah, jawabannya Siti Aisyah, "Iyako purai kulullu pusa'na Nabitta, maka jana macam-macam kasi mai ewe." Maka tosi kiri, maka ki. Mai e macam nalena maka runrung. Cek, cek, cek. Satu. Nappa saddingi gas aga gaya macam-macam to. Katoni calenga mela. Masya Allah. Opa. Opa. Cakkaruduki. Atinro naki cakkarudu. Makkutana sahabat, "Aisyah, magi ro mupoji lullui pusa'na Nabitta?" Makkeda Aisyah radhiyallahu an, "Iyaro ko purai kulullu pusa'na Nabitta, na oi kupoji nasakko kui maui mawangi, masya Allah. Iya poi di pusa'na lakkaitta mawa." Jadi okkoni ro bedata sibawa Nabitta. Tabe. Nabi itu basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa, Pak. Mapusaki, mapusa to Nabitta. Cuma pusa'na Nabitta mawa. Iya poi di pusa'ta, Pak, mawa. Mawari. Kemudian yang kedua, pernah satu waktu Bunda Besti, peddi wattangi Siti Aisyah. Masya Allah. Sementara sakit perut, engka Nabitta pole. Nala manaha pusa'na Nabitta nappa naccurukang okko waiye. Nainungi waiye Siti Aisyah. Seketika itu sakit perutnya berhenti. Oleh karenanya tabe Bunda Besti, yo Besti. Iya ko peddi-peddi wattangi. Alamui pusa'na lakkai. Accurukangngi okko waiye. Insya Allah. Jamba-jambangi. Masya Allah. Tacoba-coba mui. Tabe. Bu Camat, tacoba-coba mui ko peddi wattangi tala anunna Petta Camat. Insya Allah. Iya. Tappa irujuk itu lo puskesmas. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mapuseki, mapuse mato Nabitta. Manreki, manre mato Nabitta. Cuma basyarun la kal basyar. Manusia bukan manusia biasa. Iyaro Nabitta iyako manrei tacceddemi. Iyapo idi, cedde-cedde. Iyaro Nabitta ko manrei tacceddemi. Iyapo idi, cedde-cedde manresi. Di sini bedanya kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kemudian, selanjutnya, yang kedua, iyo dia ngeta bawa rewa. Itambai gi, Bang. Oh, itambai pi. Musti makkutana ka matteru pa. Makanja to sedding palae, makanja to lupu e. Depa nangka ku manre, Ibu, tabe patacama, depa nangka ku anre. Iya. Apa makkedai alena ketua BKPRMI? Boh, makanja. Yang kedua, Bunda Besti. Oh, cakkarudung. Oh, Besti. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah bainena Nabitta, iyako melo ni engka Nabitta. Napacantik-cantik ni alena, Masya Allah. Aku mau kira macam. Oh, iya, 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 iya. Iya. Oh, Besti. Pacantik-cantiki aleta, Bunda, itu menjalankan sunnah Rasulullah dalam keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Siti Aisyah, iyako melo ni engka Nabitta, napakeni skincare-na. Degaga skincare riolo, Besti, maksudna maballoi, mabbaddai. Napakeni bulu mata tattongkanna. Anti badai. Napakeni baju kanja'na Siti Aisyah. Kenapa? Untuk membahagiakan, oh, Besti. Tabe he, kubudaki, Bunda. Rahasiana uranewe na. Kubudaki, ha? Aja tapau-pau ya. Okko tomi benrangnge kupau ya, aja tapau saliweng, ha? Tabe, tabe he. Rahasiana uranewe, Bunda. Engka okko matanna. Oh, Besti. Rahasiana uranewe engka okko matan. Bahagiakan matanya. Bu Camat, bahagiakan matanya, Bunda Camat. Iya ko napojiwi lakkaitta, Bunda Besti, mita makkunrai pakaian seksi, alliki baju seksi. Bahagiakan itu suami. Iya ko napojiwi lakkaitta mita makkunrai mappake baju renang, alliki baju renang, Besti. Alliki baju nange. Bahagiakan suami, Ustaz. Itu dia masalahnya, Ustaz. Iya ko engkana baju renang ipake, iyalli, kenroni tauwe melo mannange. Okkoki kasoro'e, Bunda. Bahagiakan suami, Besti. Iya. Ah, Besti. Bahagiakan suami, itulah yang selalu dilakukan oleh Siti Aisyah radhiyallahu an. Membahagiakan suaminya. Iya ko engkani Nabitta pole, napassadianni anre-anrena. Semua persiapan makanan yang ada di rumahnya, dia buatkan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk membahagiakan suami. Ingat, Bunda Besti, pahalanya menyiapkan makanan suami itu luar biasa. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna. Hei, ayo jolo maselfie ji. Maccarama memang tu maselfie, maselfie. Naturungi naki pusana, alena maselfie-selfie akro. Oh, Besti. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yasena mejange. Engka lakkaitta pole kantoro'e, engka pole okko galunge, engka pole okko darae. Nanre tu nanre tapassadiangi. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang istri yang menyiapkan makanan itu akan mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Masya Allah. Ayo. Biasa moki ga passadiang ya, Bapak. Biasa moki ga tongko-tongkokang Bapak anrena. Aja, aja nani dikutanai Bapak e. Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa moki massadia manre? Biasa to de. Iya. Tabe. Oh, Besti. Pahalanya luar biasa yang dijanjikan Allah bagi mereka yang menyiapkan makanan suaminya. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre, wah. Tania appala taruntu, Besti. Abala. Abala pulena, Bunda. Iya to mengkai lakkainna, de. Luar biasa pahalanya, Bunda. Yang kedua, barang siapa yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Oi, Bu. Oh, Besti, oi, macam-macam sih. Oh, Besti. Wae rinung. Madakka ki je. Iya, iya, iya. Oh, Besti. Iya ko de gaga kopi. Teng. Iya ko de gaga teng. Susu. Susu. Susu aga, susu aga. Ini simakkeda susu aga. Susu cap bendera. Iya ko de gaga kopi, teng. Iya ko de gaga teng, iya ko de gaga susu, Milo. Iya ko de gaga Milo, wai. Tongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge. Engkai lakkaitta pole kantoro'e, engkai pole konro ajamanna. Nainung itu wae tapassadiangngi, Bunda Besti, apa kata baginda Rasulullah? Istri mendapatkan pahala seperti berpuasa sunnah 1 tahun lamanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Apa mau kira? Manre lakkainna, tassidu-sidu lakkainna, wena gore pampami. Engka lele galung, lamuju. Masya Allah. Oh, Besti. Bahagiakan suami, Bundaku. Insya Allah, kalau antum, kalian membahagiakan suami, pahalanya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkuaniro kapang Puang, aja nak makkutana makkeda tambai piga to, de. Yang jelas melo nappaja. Iye. Iye? Oh. Oh, Pak. Aga melo tabawa rewa ini, Pak? Sokko. Tapi, Pak, walekki oleh-oleh sidi, Pak, de. Iya, walekki, setengana tellu tu paja, Pak, de. Walekki oleh-oleh sidi, Pak, de. Melo mokki gaje? Oh, iya, tapi, Pak, oh, Pak. Nabi itu senang memanggil sayang istrinya. Oh, Pak. Nabi itu senang memanggil sayang, iyaro Nabitta de nangka naobbi langsung asenna benena, de nangka. Ya Humaira, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan, kata baginda Rasulullah. Rasulullah itu selalu memanggil dengan panggilan sayang istrinya, Pak. Ternyata dengan memanggil sayang istri, itu adalah, oh, Pak. Oh, matinro maneng itu ya. Tapi, Pak, beda itu makkunraie, Pak. Iya tu kasi besti-bestiku, Pak, iya maneng. Iya ko tasayang mui, Pak, namu de gaga duit talengi, betul, Besti? Mapare to mate je. Oh, Besti. Iya ko isayangi namu de gaga duit to? Ai. Tangkalinga tu, Pak. De'na melo. Tapi ko isayangi na yalekki doi. Cocok mo? Oh, Pak. Awali dengan kasih sayang dulu, Pak. Iya ko engka tassuroang ko baineta, Pak. Tapi, Pak, iya kasi besti-besti itu, Pak, iya, Pak, tau matekko maneng tu, Pak, tau matekko maneng. Iya. Apa mulai kasi moto, Pak, majjamai, iya pa nampaja majjama ko matinroi, betul, Besti? Tangkalinga, Pak. Makanya dia butuh kasih sayang suami, Pak. Dan inilah yang disunnahkan oleh baginda Rasulullah. Iya ko engka melo tassuroang ko ibu e, melo tulungi ko ibu e. Tai tagare, Pak, oleki contoh, Pak. Oleki contoh, Pak. Ko tagorai pampami baineta, Pak. Woi, apa nasa baineta? Aga? Te, dega nakua, Besti? Dega nakua, Besti? Tapi ku perhatikan jolo. Woi! Akkaraki, ah! Ah, iya. Ulangi si. Oi! He, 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 tangkalinga, Pak. Alang ajolo handu e okko tu sayange. Kega ko engkae? Kenapa? Karena mereka merasa tidak disayangi, Pak. Mereka merasa tidak dihargai. Mereka merasa tidak dimuliakan. Wajar ketika dia tidak menghormati kita. Aja tatajengi belo menene ki hargai makkunrai, Pak. Ya, idi lai ko de tasayang-sayangi. Betul, Besti? Oi, alang aja lah dia ko tu. Oh, engka mulai. Tapi tacoba gare, Pak. Tacoba gare, Pak. Panggil dia dengan panggilan penuh dengan kasih sayang. Sayang. Tangkalinga, Pak. Tangkalinga, Pak. Tapi ulangi, patacama. Patacama, saya ulangi. Omang. Tangkalinga, Pak. Nada suaranya juga turun, kemudian dengan penuh kelembutan. Kenapa? Mereka merasa disayang. Patacama aga tabikangi. Ibu Cama, Pong. Aga tabikangi. Dinda. Oh, Dinda. Kulangi, kulangi jolo. Dinda. Masya Allah. Kenapa? Mereka merasa disayangi, mereka merasa disanjung. Aga melo taillau? Taillau moi. Weh, makkiada tu, Pak. Alang ajolo anu, okko tu lipakku, okko tu sayange. Wih, kala mangatta na bawa apa? Engka sayange. Wih. Itu tu, Pak. Kenapa, Pak? Karena mereka merasa disayang. Mereka merasa dimuliakan, Pak. Iya. Iya tu kasi makkunraie, pammula kasi moto majjama, Pak, makkarembeng. Wah, ko dapurengnge, napassadianna ki wae rinutta, napassadianna kopita, napassadianna ki anreta. Betul, Besti? Iya pa namakaja makkarembeng kasi napaja makkarembeng iya ko matinroi. Batena kasi majjamai. Biasa lalo kasi matinroi jama mopi. De'ga nakua punasi. Makanya butuh kasih sayang, Pak. Dan inilah yang disunahkan oleh Baginda Rasul. Inilah sifat Baginda Rasulullah yang sekurang-kurangnya bisa kita ikuti dalam rumah tangga kita, betul? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoni roni, pade, siddi nai di taba marewa. Harus memanggil, panggil sayang istri. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insyaallah melalui peringatan Maulid hari ini, ya, apa kata Baginda Rasulullah? "Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum umatku yang selalu berselawat kepada aku masuk bersamaiku ke dalam surgamu, ya Rabb." Amin, ya Rabbal. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam. Salawatullah. Masya Allah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.